Ini sing Uripur District Hospital Tepanyawa sini koram kenang blok Presiden Ketal Manjak Subut Kumar Jamatia tebe sini Subjonal Chairman sini YTF ni ngui leader koram kenang Subas Podo tebe kuang sini orang loge tongguti develop song Philjakgwi light hane 3 din age Thum ni Phaiwi Darjeeling o road accident nai rokno chung phainai phaika 7 jona aroni bisingo 3 jona hake kicha serious potabokbo tei 3 jona hake motamoti hamkha doctor bai malaikha doctor bai malai salaikha pumai condition bu doctor bu sabu kisa stable ungni tei 2-3 din bisingo na stable nai bad baki 3 jona to stable na nge boromno daiti ne khangkha ke release khaijana hile doctor bu sabu ke Amon se phai oro jaga kisa corona tabak financial help bironai corona kisa approach rok busung rok phaikha chini joto block committee ni bukhakte jeng mahai jora hayo jeng teibu naine borok teibu orma tongkhangke jeng borokno subanai naike ni khaine chini block committee rok DW rok YTF rok sabrung ne selai song thak playa nai tonglai nge ang betini phaikha mia proper hospital so Philjakgwi khnamani loge phaimalia tini phaikha naigra ne tei salnai satha ang khobor na khapinai jodi phaima thang phainai tei BGBO bu khoroksa sogjak ne khnaw bahai khobor ka kemaya kho yomon ne jora hayo chung mahai ke basalai ni nangbu basalai ne asene